Allah mare bereket dano ku boka mazî bişim şarî rê bereket bidim. Allah qahilo ku hemed çiyo ku dayo ma ê çî merdimiyê ku İsa'yê Mesîhê dima şineyê înana piya para kirim. Wekto ku İsa Mesîh tepiya şî azmên ze hema roja bîn Talebanê cê xebera rind hemin rê vatî. Ji roj teniya miyan de hîrê hezarî merdim îsarî îman kerd ew bî waftîs. Ê ku îsarî îman kerdibî ê heme tim û tim hefte de dîrê rojî ameyên pêser. Wekto ku ameyên pê het şakirdanê cê înarê raya Allahê misnayên. Wekto ku înan piya nan werdê ew çî şimitê ze mergê İsa'yê Mesîhî ardê xwe vîrî. Heme piya bî ew çiyê xwe heme piya para kerdê. Çiyê xwe rotên ew pareyê cê ardê dayên şakirdan de İsa'yê dest ew înazî heme çî xwe miyan de para kerdê. Her roj piya nan werdê. Ew Allahê rê şükür kerdê. Ew Allahê zî her roj merdimiyê çorşmedê ciya bî ê kerdê weşî. Allah marê bereket dano ku boka mazî bişim şarî rê bereket bidim. Allah qaîlo ku o heme çiyo ku dayo ma ê çî merdimiyê ku İsa'yê Mesîhê dima şineyê înana piya para kirim.